Salam sukacita untuk mensyukuri berkat Tuhan yang setiap hari kita terima. Kami dari HKBP Cijantung bersama saudara, inilah Kidung dan Makna. Tauji mamilangi pardalanan ning uluon tu macai godang gope naso dapot tardodo roa ai maragam do pangalahu dot akka namasa na tabulus marsikat soring akka partikian soha ambatan lam tutibuna akka parbinotoan nang habis taran membahin lam godanga akka hamajuon deba lam herbanga tu ngolu alena deba bui kabis sumurut deba manugihon tutuguna haporseaon ailam dihaposi buhado panarihon ni debata alena deba bui lam dau parsaoran tudongan nang tu debata ai gabe holan manariho tu diri nasabing pakkorhon ni zaman namu bauba jojot hita tarubung tuaka ulaon na solomo ni roha di debata. Idung umbain di paingot Apostol Paulus tuhuria Efesus. Mandok, manat mahamu manakasi parulau muna. Jala tuhuria rom didok muse. Unang gabe sarobak kamu dot portibion. Alai gawe ibaru mahamu dung muba pikiramuna. Asa boto muna manimbangi lomo ni roha ni dibata manakasi parulaon dohot parohaon ima inataon ni deon o Jesus tuhaki syok kopau masih holau tuho naik ko diau tada doholong mi sonang marwaki maniop tangami nalaboki ala panosak iportibion gabi olo do sipata naing lidu ido mangojar panuratnya deon si hol di rohana tu dewata asamian jala mangulu nian di dalanna maniop tanganna ima dihaposi natuk manugu jala membain sonang roa alani i unak kolan maraposa tu portibion unang tarlalap manarihon ngulu parsa tokinanon alai naing majalahi ngulu namanok tongi
Romahita nuaing marsoba tu debatang. Mangido pangurupion asa margugu mangalo roha portibion. Ay roha portibion jojot mambakita guk dosa. Dot pangalasion gabi sirang ma sian hasi ni roha ni debatang. Atong ima endeta do tangyak tak dosaku sasude na dokdoki na hu arsokoni sesesai saya pargogo yau mangalo rohakon roha portibii taluhoni.